Горд сюй, машина гылӟе, адямиос дэриез колало. Тулыс гинэ ик Киясаысь Есенин нимо ульчаын улӥсьёс та сюрестӥ курадӟыса ветлӥзы. Нош туннэ паймемын но, шумпотэмын но. Нырысь валысь ке, вал оскисьтэмъёс. Куке поселенилэн кивалтӥсез татын улӥсьёсты кенеше люказ, инициативное бюджетирование программа сярысь валэктӥз. Луоз-а, уз-а, не знаю, может, со ещё кӧня возьмано ай луоз шуса, нокыӵе но малпанъёс вал, нокыӵе но предложениос адямиослэсь вазиськылӥзы. Но вот тани тулыс люкаським ке, милям уже сӥзьыл ини таяз, как раз сюрестэм вакыт вуэ ни, сюресмы вань, капчиен ветлыны быгатӥськомы. Кияса поселениын инициативное бюджетирование программая та нырысетӥез быдэстэм уж. Сюрес лэсьтыны кулэ луись коньдонлэсь 15 процентсэ асьсэос ульчаын улӥсьёс люказы. Со котькуд хозяйствоысь шорлыдын 2000 манетэн усиз. Ватсаз на татын ик улӥсь ужбергатӥсь. Нам выделили из бюджета 600 тысяч рублей. Также софинансирование обязательно от бюджета поселения. Мы порядка 331 тысячи рублей добавил бюджет муниципального образования. То есть вся стоимость проекта составила 1 миллион 31 тысяча 500 рублей. Табере Есенин ульчалы вожъяськыса, ӝутскизы Энергетикъёслэн но Гагарин урамъёсын улӥсьёс. Собрание ортчытэмын. Али проектъя ужкагазъёс люкало, уксё бичало. Калыклэсь ӵектонъёссэс улонэ пыӵатонъя программатэк туннэ сюресъёсты таӵе ӝог нокызьы тупатъяны уз луы, шуэ Киясалэн тӧроез. Со сярысь вераз туннэ калыкъёслэн эшъяськон юртазы мынӥсь «Бюджет как предмет социальных наук» научно-практической конференциын инициативное бюджетирование центрен кивалтӥсь Владимир Вагин но. Интыысь ас кивалтонын кылдӥз эшшо одӥг амал, шуиз со. Со туннэ гуртысь лэчыт ужпумъёсты ӝеганъёстэк сэрттыны-пертчыны луонлык сётэ. Соин ик мон туннэ вазиськисько гуртын улӥсьёслы, нырысь ик, что отын трос мае кулэ лэсьтыны, со ик родникъёсты лэсьтыны кулэ, со ик памятникъёсты лэсьтыны кулэ. Вазиське инициативаосын, соос эскеремын луозы, и ми, депутатъёс, конечно, поддержать каромы, большегес уксё талы висъяло. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».